Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Chaume fwe mpalume palamina kufika Landala bapongoshi Wema kuchaume tuleisa Fwe bene banondo Kashina katondo Mwe bene bampoto Lekeni kwevya kuteka cheka Fwe bene banondo Mukashina katondo Mwe bene bampoto Lekeni kwevya kuteka cheka Mwebene banondo Mukashina katondo Mwebene bampoto Lekeni kwevya kuteka cheka Ifintu kubalansa blows natubalanse fintu katwingile muna mankati ba mwana mayo chimamba chileta tukobe ukwebe mfa yakwa nako mutanshi munshibwa aile na masisi kubuko apaka nunshi pole bulema umwana nshumpwa amene no mwifu kwikoshi ba mwana mayo natwingile muna mankati ne na mankati tulovo kulenda pali chile 1 Mr Zambia eyo tulefa tulandepo ba mwana mayo cha number 1 share the video, share the video, share the video and follow my page for more information and congratulate him. Muchiteni congratulation. It's not easy. 5 awards akupula. 5 word, 5 awards alo pressure. I'm telling you. Ichalochi. Everyone look at chalo lifupa. Kukolokota kofi walishia. So abanobe bambi bali kolokota kofi walishia. Iyo waya kumpula. Now, each number 1, first of all, let me congratulate brother Chile one. Brother, congratulations. May the God bless you. May the God favor you. May the God protect you wherever you are. God bless you. This is now the beginning. Now mwamba bachile wanu mwakula mwaima mwetata apachile wanu apata uli wakuchaume apa uli wa wakuchalo chonse uli wa bantu bonse. Now each number 1 na bonse abaponene. Don't lose hope. Don't lose hope. I feel bati there's always next time. When you fail today, never lose hope. Tomorrow, you are going to win. It's not the end of your life. Guys, onse ponene, tempela yenu yo, inshita namwe mkesa wina. So, please, leken tu, tumutashe chile one. Congratulations, my brother. Now, natwingile munamankati. Ba mwana mayo, ndefwa mungu fuichi. Icha number 1, chile one on the four kulanda na yena. Chile one, my brother, ndefwa umfwefo ndefwa yo kulanda. Take it or leave it. But tomorrow, ukesaibusha mashu indelanda. Bachile wana papata apamanja pamawina mawadzi ilyo mwawina muimia matwi kabili muikulo mutwe. Don't be too big head. I'm telling you. Mistake ya munobi iyo waipanga opportunity wawina pamananikana ama awards. Never should you behave like others. Problem yenu fo mwaba imwe. Once apapeni mwawina ama awards, mwalakula no mutwe. Iyo mwakula no mutwe, mukamokula mona ama supporter benu kwa tumepita bakwata amano. Kwati maybe fipuba. Zambia bali introduce disciplinary committee. Olo tabakokola bena Zambia. Tabakokola bena Zambia. Abantu ba Zambia I'm telling you baba baba ngomwele oko okwalola omwele oko balola. Wansi omwena wobenga wambo kulafunya fe wa bipa bipa fi. Wambo kulafunya tufitu. Wambo kulafunya mabazuka. Bala pilibuka balalola kumbi. Bakasupport upcoming musician na we not uruimbo fe rumo. Fweba kuchaume. Lwakuinisha ama 5 awards. Bale kweba kwa nyimbo shobe it's the village chan chan shakumushi fe nyimbo shenu. You can't compare to someone but you are winning no rwimbo fe rumo. 5 awards. My friend, my brother, it's not easy. Ufuiro kutasha, I'm telling you. Ufuiro kutasha. Not mwimye na mape hapa. Mwimye na mabaka. Uko bati mfo bachile 144 babako. Iyo. Abantu eba bako. Kwabula abantu ngata mwini nepo na mawazi ya mwawina. Ukwabula abantu nga tamwaumfwikapo. Abantu ebalenga ukuba ati muli apantanshi, but mwamba okulamona abantu kwati fipuba. Respect your fans, respect people. I'm telling you, you go far. Problem omwakwata nga wansi umuntu ngo abafepala pamulu palya apakwati manje mwabaponda matiki, mwaba manje nimwe superstar, mwamba okulamona abantu abamitwele pante bala bamininike. Life ofo yaba yaba ngo mutanto once nga wanina wilaba bala bakuninike abakupushinga bala bali panshi. Pantu problem yenu nga mwaya pamulu palya abali panshi balya mwamba okulamona kati mepifipo kati mwashiri kutabakwata amano. Wiyesha okwimya amatwi wikule n'omutwe ukweba ati nimwe mwebaliko mwami okulamona n'amafani benu kwati fipo banamwe mukambi okutuka amafani yenu. Once mukamba fye mukatuke fye amafani yenu, I'm telling you, bakakuteachinga lesson. Abena Zambia teba kunyela kwa masushi waikuta fo tufitu kwa yaba nyela tufitu na bena bakakubi olo bena nga bakupilibuka fatu kwati bala kunyela kukunyela bazuka walubana no kulubana ngevyo bambina bambina barubana kuma kampuku. I'm telling you, mufile mwatesha no kutesha bachile wanu balemewa chinyimbo sheni mwe kali mfe kamo village song nyimbo sha mukomboni sha kuwinisha. I'm telling you, bambi bale votera fo kwati bapanike fya abantu bambi. So twe kwati maybe bala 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 bambi bala bala bavotera against kwati maybe bali bapata iyo bapata imisango shabo pachalo pano takwabo kupata omuntu tupate imisango sha muntu. Na Bible yala ndokwe but love each other. We don't hate someone. We have to love each other, but we only hate attitude. Bapata fe misango. So na monga mwamba fe kuchinja vya kamsango kenu. Mwamba okula muno kwati na imo mwandi mwafika. Mwakula no mutwe. Mwapompeka no mutwe kwati kwati ni susu bread. Bakamilo pressure punch. Abena Zambia bala balansa. Abena Zambia bala balansa. Yole muno kwati ba balansa na bele bake ishtaike Africa. Elo kesa bafuaya. So we have to balance things. Respect your supporters. Don't involve abakusitamo involve abakwamba bakaise lufyanya industry music industry yobe. You have to make sure now manager okay sasa. You have to make sure manager okay sasa. Don't involve your your partners in your industry. Otherwise you fall. Ukapona kwati ni kalapashi, ukapona kwati kwati ni burumutu, ukapona kwati ni malinso, ukapona kwati kwati ni bana nikani hapa. I'm telling you kwati ni baziari. Be careful, I'm telling you. Respect your fan. Okay, respect your fan. Whenever your fan calls you, ngabakwita chile one come here, you have to go there. Not mwambe okula yumfo bachile one, mwambe okula indana, mwambe okula yumfo kati mwambe, nama baka mwambe okula imyama baka. Mwambe okula muna bala baneno mwakula na bena, na ngwa baneno bale msupport, lintu mwali ba nobody. You have to remember that once upon a time I was a nobody. Once upon a time nalipe shiru lieka lieka, nalipe chipuba. Lelo manje nchi umuntu. You have to remember this. Not mwambe okwinyo omuntu, mukule n'omuntu. Aye na mawadzo mwawina, yamikushe n'omuntu. Mwambe nokula mona abantu kwati fipo kata bakwata mano. Mukapona pof. Na wila gesa mino pressure. Abela Zambe tabakukolo kukulopolo muntu. I'm telling you. Bafwayo okuchitinga omuntu lesson, bakuchitinga lesson so that next time in future we kabwekesha kwe fya bupuba. Pantu once when you repeat, when you do something if ya bupuba. Na bena bakakunyera ka kafukufuku. I'm telling you. Iyonga wabanyera ka silence, bena bakakunyera ka fukufuku. O bakakunyera bazooka ukalwana no kurubana. Ndevyo banyera bambya. Banyi bambya baba la sotu tufukufuku. Bala sa tu bazooka. Barubara no kurubana hapa. I'm telling you, whether pataidi bwino kuli bambya hapa. Iyo whether iwe ile pofa uri mulanda ni whether. I'm telling you, if you to balance, respect your fan. Never should you insult your fan. Respect your fan. Let that fan insult you, but never should you insult back. That's how it is. MT efe aba mu industry. Le kama fan bakutuke but we batuka back. But once waimyama pair waimyama bako wakuro mutwe. Wa wakuro mutwe kwa chigumugumu. O kwa chiburu mutwe. Wambo kula tuka abantu. Wakuro mutwe kwa chini gurugufe. Wambo kula tuka abantu. Bakakulo pressure panjo bakakuchaila kafukufuku karubana. Direction karubana. Respect your father, I'm telling my brother. Mwikuro mutwe. Inena kweba fam na kwa ichika bino medicine yefo ya mu industry yi. Leka abantu bakutuke but never should you insult back. Respect them. Appreciate them. When they insult you, appreciate them. Say thank you. Not na wambo kula pongo mona kana wambo kula tukana. I'm telling you, balisheta abantu ba muzambia nowadays. Tababa nga abantu abakala batabaishibe technology, abatabaishibe Facebook. Nowadays kukulopa kuteka panshi so. Noti napagasa kuteka pa myunga nangu pampashi. Abaneno bamila bateka pampashi. Imwe mule celebrate abaneno bali pampashi apa balesumiwa pa I'm telling you. Whether taili win. I'm telling you, respect your fan. Never should you insult back your fan. Let the fan insult you, but never should you insult back. That a medicine. Respect them. Noti mukule no mutu. Pama wajaye mukule no mutu. Mwambe kula mulako bala bane no bapona kwa chifipu but fipu iyo. There's a reason why now bapona bada banene. Pali mailo ne momene mukesa apona. Manje nga mwakula mutu mwa imya na mapeya. Bagamilo pressure punch. Na papa tama chile my brother, take it or leave it. Apa manje mwawina mawards. Aya mawards yo mwawina. Respect yourself. Respect the fans. Entertain your fan. Nochi bachile wanu ngata bale mtumina phone para mwale amba mwale asuke cha asuke asuke. Apa muleke no kwasuka na amafoni. Mwambie kula salama phone ya kwasuka. Akuposhe ko fyo muntu akutashe ko fe imwati ni busy. Iyo ni busy. Na bela bakesa ba busy lo kesa ba fwaya. Efe baba efe ya ba fe life. Once pala abantu ule watu li busy. Na opala ukesa mkubafa bakesa ba busy. Na bela bale chitefi yabo. Inena kweko take it or leave it. Fweba kuchaume. Apa bambi bali pampa shapa. Iyo oli pa honeymoon ule celebrate. Congratulations. Congratulations. Ni time yobe. Ila season yako. Season yako. Season yako. Nawe ni season yobe. Fweba kuchaume. Empano mena tupara mino kufika. Olanda na bapongoshi. Apata kulifya kulanda na bapongoshi na ndana bena Zambia. Abapongoshi babika side. Apa fweba kuchaumya pa side apa. Blanda na Zambian. Apa manje tauli wa kuchaumya uli wa uli wa bena Zambian. No chukure no mutu. Upompeke no mutu kwati ni balloon na kwati ni parachute. Baka kupomporola, bala pomporola ba Zambian I'm telling you. Wedo mutu obe okuleshana bala pomporola kusauleta pali 2 kg. Wali 10 kg kupomporola kusakuleta na pali 1.0. Nangu 0.1. Bali sheta bena Zambia. Respect them. If you to balance blows, you don't balance if you balance na bena Zambian. Otherwise ngmasamba fe kutukaba Zambia. Much time vovo partners wenu chini. Mukalubana na imobeni. Partner obe afiro kusangwa mu kitchen yale afiro kula suke mbado kula kuipikira. No time kula landa pali music yo. Baka kupatisha fe kubantu. Aka kupatisha fe kubantu ena kashala ale ipiko bwati. I'm telling you, mwasala no mwana kasho kwati a supporta dream yenu. Mwasala no mwana a supporta industry yenu. Not ale ku pulling it down. Pulling down. Instead ya kutwale pantanshi. Be careful yo ula mkusala party na obi. Otherwise mwasala fe pa long party na wena mumina akambyo kula nyakambyo kula imyama tu. Akambyo kula imyama bakaka kulo mtu. Akambyo kula ingira mu industry yenu. Baka pulling it down. Baka kufianta baka kutuna. Bala tuna ma Zambian I'm telling you. Kwewa kuchaume apa tadu wa kuchaumya pa. Uli wakuwa kubantu. Wikula no mtu hapa. I'm telling you. Chimbyo chiaba. When you know that wapanga mistake kuma fani Bobby. Nango walifia nyama fani Bobby. My brother, learn to say sorry. Learn to apologize. Not, you have to swallow your pride. And you have to swallow your nan-can, I don't know. Not wambo kula ipanga, wambo kula kula panga, wambo machiki, I can't ask, I can't apologize. My brother, apologizing when you say I'm sorry or you apologize, it doesn't mean you are weak. All what you want is respect. Okay, so when you made a mistake, apologize. Not wapanga mistake, wamleta pali mistake hapa, wambo kula idangamo bako, wambo kula imya wakulo mutwe. I'm telling you, waka kuponya punch, waka kulopesha punch nga kana punch, waka kulopesha punch nga devil fo bamulopere kumuru. You have to swallow your pride. Apopo mwafika pa bachile nomba popo mwafika pa. Mufile mwashoti mwanje na bawa kuchalo, tamuli wa kuchalo, umepamuli wa kuchalo. Muli wa bantu bonse. Apologize, it's a medicine, I'm telling you. No time applied, mambo kula imye mwa torupia mambo kula because turupia to ambo kula ingira mambo kula mwa badaba lemi badaba mtole panta shibashala pope imomo apa mu mambo kula mwa maybe fipo mambo kula be tamashina apsa apsa mwa beta question mwa beta question but we love apo kwa tufiki apo aba kufisha po bantu bamwe bene obo uretuka. So my brother, never should insult your fan, I'm telling you. Balabena abantu bamwe bene abakumisha bakutwele pashi bela basha yo apa mu batite respect batindiki bapera omutinshi batemwe. Not wambo kula ngwa chimepita bata pala forward. To be honest with you, apopo uli ukwabula abantu, you are nothing. Ukwabula abantu, you are just useless. But the way you are, epo uli apo bantu balengere. So uyamba okulama kati bala abantu abakwina kati fipo kati bakwata abana, they are useless. Those people, you have to respect them. I'm telling you, industry of Africa, I'm telling you, respect your fan. Apologize when you made a mistake. Not to kuwa pride, not to kuinyama pia, not to kukuro mutu, mwakura no mubiri, kwa chini wananikani. I'm telling you, bro, fintu kubalansa, ule balansa na winif. Apa ba kubalansa, na wambo kubalansa mafani bo. Otherwise, next year, naenda futu kaba makwacha award aina. Next year, futa kele nga wanga walukyanya fye walu fye abantu. Watuka fye abantu, wabasula abantu. Bakakula pressure, I'm telling you. Bakavoma kuvotera omuntu otabayishwa n'okushwa, I'm telling you. Kwa bati bakula pressure, bakula pole fye. So you have to respect them, I'm telling you. Ifitu kubalansa, boss. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace, I gotta go.